Эҥсиэли Оо, эбэ хочом, долгулдьуйар аҥаатачам, толбонноохой толуу туонам, Эҥсиэли Эҥсиллэн түһээн, ааттартан саамай албан, набааттыы саалла сөҥнүһэр тыллартан саамай талба. Ийэ тыл имэҥин биһэ, Өлүөнэ көмүөлүнэһэ, Өрөгөйдүүр түллэр күүһэ, Иитиллэн иҥмит буолбаат. Сынтарыйбат өргөс кылаан, өркөн чаҕаан санааланан, сахаҕа Нам уолаттара баар-суох куйах буолбуттара. Омуоһап омукпут кутун дурдалаабыт оҥку суолун Бөлөкүүрэп тутуспута, тыыммыт иһин туруммута. Ааспыт олох историята биһиги олорон кэлбит кэммит буолар. Дьон саныыр санаатын, өйдүүр өйүн кырдьыктаахтык тиһэн көрдөрүү историяны Ийэ дойдуга таптал, дьон-норуот туһугар олоруу, үлэни үрдүктүк тутуу, хорсун санаа, кырдьыксыт буолуу бу үйэлэргэ халбаҥнаабат сыаннастар. Күнү күн солбуйан, дьыл, хонук солбуллар. Бииртэн биир сиэттиһэн, үүнэллэр түгэннэр. Сорохтор бүгэллэр, сүтэллэр, умнууга хаалаллар. Сорохтор дьоннору өйүгэр хатанан хаалаллар. Саха норуотун государственноһын бөҕөргөтүүгэ сүдү кылаатын киллэрбит, ыарахан сылларга норуотун туһугар олоҕун анаабыт, сахатын дьонун чиэһин туруулаһан көмүскээбит бөдөҥ государственнай уонна политическай деятель, биир дойдулаахпыт Илья Егорович Винокуров 125 сылын бүтүн Саха Өрөспүүбүлүкэтин общественноһа өрө көтөҕүллэн бэлиэтиэхпит. Киһини кытта кырдьыгы, килбиэннээхтик өрө туппут, өркөн кылаан тумулукпут, үтүө-мааны киһибит үбүлүөйдээх сылыгар ананан араас таһымнаах тэрээһиннэр, үйэтитэр үлэлэр ыытыллаллар. Биир дойдулаахпыт Илья Винокуров үрдүкү государственнай деятельгэ тиийэ үүнэригэр ханна, хайдах үлэлээн саҕалаабытай? Илья Винокуров Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр тохсунньу бастакы күнүгэр 1896 сыллаахха Егор Николаевич Евдокия Винокуровтар дьиэ кэргэҥҥэ иккис оҕонон күн сирин көрбүт. Илья Егорович аҕата 1898 сыллаахха сэллик ыарыытыттан эрдэ олохтон туораабыт. Эһиилигэр ийэлэрэ хараҕынан көрбөт буолар. Онон ийэтэ, эдьиийэ Маайа аҕаларын бииргэ төрөөбүтүн көрүүтүгэр киирэргэ күһэллэллэр. Олохторун булан, нус-хас олорон истэхтэринэ, Винокуровтар аймахтары куһаҕан ыарыы буулаан барар-кэлэр сирдэрэ суох, чороҥ соҕотох туран хаалаллар. Онон үһүөн ийэлэри бастакы кэргэниттэн уолугар Жирков Дмитрий Николаевичка Хамаҕаттаҕа кэлэн олохсуйаллар. Салгыы кыра Илья түөрт бөлөхтөөх биир кылаастаах инородческай училищеҕа үөрэнэр. 1908 сыллаахха 12 сааһыгар оскуолатын бүтэрээт, үп-харчы өттүнэн сабырыйтаран, үөрэҕэр үчүгэй уол салгыы үөрэммэккэ хаалар. 1911 сыллаахтан уол ыарахан, эрэйдээх олоҕо саҕаланар. Биллэрин курдук, 1911 сүүрбэ сыллардаахха маҥнай Нам улууһугар Москвитин атыыһыкка илии-атах уолунан, Булуҥ улууһугар Винокуров артыалыгар балыксытынан уонна Новосибирские острова булчутунан үлэлээбит. Киһи сиэринэн олоҕум көнүө диэн санаалаах ыраах сиргэ барбыт эдэр уол 1920 сыллаахха биир кэлтэгэй кэппиэккэтэ суох дойдутугар төннөр. Арай кини өйүгэр-санаатыгар биир өйдөбүл сүппэттии хатаммыт. Орто дойдуга икки атахтаахха кырдьыгы булуу суох буолуу. сиэрэ суох быһыы-майгы өрүттэрэ кыайа-хото сүппэттии баһылаабыттарын чуолкайдык өйдөөбүт. Олоххо буһууну-хатыыны билбит эр киһи 1920 сыллаахха төрөөбүт улууһугар кэлбитэ. Киин сиргэ олох тосту уларыйбыт, саҥа олоҕу тутар хамсааһыннар бара тураллар эбит. Ол кэмнэргэ Саха сиригэр иилээччи, саҕалааччы, бас-көс дьон ортотугар Илья Егорович бииргэ үөрэммит аймаҕа Максим Аммосов саҥа былаас олохтоохтук атаҕар турарыгар уонна сайдарыгар туруулаһа сылдьар эбитэ үһү. Саҥа олоҕу тутуу үлэтэ Россия үлэһит норуотугар социализм уонна коммунизм туругуруута. Ол курдук Илья Винокуров олоҕор икки суолтан биирин талыы ыйытыга күөрэйбит. Бэйэтин курдук дьону кытта хаалан саҥа олоҕу тутуу эбэтэр көмүстээх бодойбоҕо айан. 1920 сыллаахха доҕотторун этиилэринэн общественнай-политическай олоххо сыыйа-баайа киирбит. 1921 сыллаахха Коммунистическай партия чилиэнэ буолар. Сэбиэскэй партийнай үөрэххэ икки ый үөрэнэр. Бу үөрэнэр кэмигэр Максим Амосовы, Платон Слепцов-Ойуунскайы көрсөр. Бэлиэтээн эттэххэ, саха норуотун уола 1920 сыллаахха тус олоҕун тосту уларыппыт. бэйэтин интэриэһин кэннигэр хаалларбыт. Инники устар олоҕор кими да кытта сууттаспатах, судебнай эппиэтинэскэ тардыллыбатах. Олоххо көрүүтүн тосту уларыппыта характеристиката ырыйыллан суруллубута туоһу буолар. 1923 сыл муус устар 27 күнүгэр Аппааны нэһилиэгин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ биир дойдулааҕын туһунан маннык ахтыбыт. Илья Винокуров 1920 сыллаахтан тус бэйэтин интэриэһин киэр кыйдаан, олоҕун тиһэх күннэригэр диэри сэбиэскэй былаас туругуруутугар эрэллээх хаалбыта. 1924 сыллаах бэс ыйыгар Саха сирин правительствотын уонна партийнай уорганнар быһаарыыларынан государственнай деятель Винокуров Булуҥ улууһугар сэбиэскэй былааһы олохтуу айаннаабыт. Государственнай уонна политическай деятель туохтан да иҥнэн, толлон турбакка бары өттүнэн улаханнык айгыраабыт Булуҥ уокуругар тиийэн күүскэ үлэлэспит. Оленеводствоны чөлүгэр түһэрэргэ диэн сыаллаах 25 тыһыынча солкуобай кредит ылбыт. 1927 сыллаахтан икки сыл Булуҥ ВКББ окружкомун секретарынан үлэлээбит. Холобурдаатахха, Булуҥҥа үөрэхтээһин өттүгэр саха омук драматын төрүттээччи Анемподист Сафронов Алампа оччолорго улахан дьону, оҕолору суруйарга үөрэтэр эбит. Культура өттүгэр бэйэ күүһүнэн Саха омук уопсастыба филиалын аһаннар, хас киэһэ ахсын спектакль туруоран көрдөрөллөрө эбитэ үһү. Илья Егорович Анемподист Ивановиһы кытта чугастык бодоруспут, доҕордоспут. Нам улууһун чулуута араас үрдүкү дуоһунастарга ананааһына инники государственнай эйгэҕэ уһун унньуктаах үлэтэ Булуҥ улууһуттан саҕаламмыта. Уопсайа 5 сыл таһаарылаахтык үлэлээн инникитин салайар үлэтигэр тус олоҕор улахан оскуоланы ааспыт. Государственнай деятель ыарахан туруктаах хоту сирин атаҕар туруорбута элбэҕи этэр. Тоҕо эрэ кини төрөөбүт киин сиригэр хаалбакка хоту дойдуга барбыт. Российскай империя кэмигэр хоту үлэлии сылдьан аҕыйах ахсааннаах норуот хайдах-туох олорорун этинэн-хаанынан биллэҕэ. Илья Егорович Усуйаанаҕа үлэлии сылдьан олохтоохтордуун истинник доҕордоспут. Кини төһө даҕаны республикаҕа үрдүкү дуоһунаска олорон Өктөөбүрскэй революция буолуон иннинэ эрдэ Усуйаанаҕа хамначчыттыыр сылларыгар эн-мин дэһэн доҕордоспут дьонун куруук сураһара, ыйытара эбитэ үһү. Биирдэ кини доҕотторугар Хабырыыска уонна Ньукуускаҕа баһыылка ыыппыт. Оҕонньоттор бэйэлэрин сирдэриттэн дьаһалтаҕа киириилэригэр Хабырыыска куруук дьиксинэрэ ахтыллар. Тоҕо ыҥырбыттара буолуо? Баҕар, били былыргы дьыала эмиэ көбүтүллэн тахсыбыта дуу? Бу да киһи былыргы үйэтээҕи умнуллан да хаалбыта. Ото дьаһалтаҕа ыҥырбыттара киһини дьиксиннэрэр ээ. Туох да диэбит иһин билигин киирэн билиэхпит буоллаҕа дии. Дьэ киириэххэ. Оо, Хабырыыс, Ньукулай, дорооболорун. Бу эһиэхэ посылка кэлбитэ, ону туттараарыбын ыҥырдым эһигитини. Бука диэн илиитигэр биэрээрин диэбиттэрэ. Сөп так. Дьэ көрүн. Арый. Оо, Хабырыыс, көр эрэ, биир киилэ Черкасскай сэбирдэх табах дии. Аата үчүгэйий. Уонна биир киилэ чай дии. Уу, хайа дьоҕо. Абыраммыппыт батта. Хайда, көр, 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 сурук баар. Тука, мэ, ааҕан кулуле туох дьөһөрүллубуту. Былыргы доҕотторбор Хабырыыс оҕонньорго, Ньукуусаҕа, урукку таскыт кэриэстээн көрө сылдьаргытыгар Илья Винокуров 1946 сыл. 1946 сыллаахха Илья Егорович Винокуров ССКП Саха уобаластааҕы кэмитиэтин бастакы секретарынан үлэлээн олорор кэмэ этэ. Ханнык да үрдүкү соло доҕорбут үтүө майгытын уларыппатах эбит. Доҕорбут Ылдьаа, этэҥҥэ сырыт! Ити курдук республика бөдөҥ салайааччыта Илья Егорович Винокуров хара өлүөр диэри былыр бииргэ сылдьан сору-муҥу, элбэх эрэйи эҥэринэн тэлсибит Усуйаана оройуонун боростуой уонна эйэҕэс, ыраас санаалаах дьоннорун сырдык мөссүөннэрин дууһатыгар илдьэ сылдьыбыта. Арааһа, республика салайааччыта бэйэтинэн, боростуой нэһилиэнньэ дьонугар итинник сыһыаннаспыта сэдэх буолуо. 1930 сыл ахсынньы ортотугар Саха АССР Верховнай Советын Совнаркомун дьаһалларынан Саха сиригэр Өлүөхүмэҕэ, Хаҥаласка уонна Намҥа аан бастаан тыа хаһаайыстыбатыгар сири оҥорууга механизациялыыр аналлаах машино-тракторнай станция тэриллэрин туһунан дьаһал тахсар. Илья Винокуров Саха сиригэр Нам улууһугар үгүс үтүөнү оҥорбутун дьоно сэргэтэ өйдүүр. Намҥа 1931 сыллаахха кини салалталаах машино-тракторнай станция тэриллэн баар буолбута. Саҥа тэриллибит машино-тракторнай станция директорынан Илья Егорович Винокуров 1931-33 сылларга үлэлээбит. Илья Егорович Винокуров саҥа тэриллибит МТС базатын тэрийиигэ сөптөөх кадрдарынан хааччыйыыга, колхозтарга производственнай хаһаайыстыбаннай былааннарын оҥорууга элбэх сыратын биэрбитэ. 1931 сыллаахха кылгас болдьоохтоох трактористар курстарыгар колхозтартан отучча киһи үөрэнэн бүтэрбитэ уонна трактордары салайан колхозтарга үлэлии тахсыбыттара. МТС тэриллиэҕиттэн холбоһуктааһын түргэн тэтиминэн барбыта. 1932 сыллаахха бытархай хаһаайыстыбалар 4,5 сылай 9 бырыһыан, 1933 сыллаахха 5,4 сылай 9 бырыһыан колхозтарга киирбиттэрэ. Хамаҕатта нэһилиэгин бөдөҥсүйбүт Ленин аатынан колхоһун хаһаайыстыбата бөҕөргөөн, үлэтэ-хамнаһа кыаҕыран испитэ. 1933 сыллаахха МТС 45 трактордаах этэ, 70 трактористар үөрэнэн тахсыбыттара, олор истэригэр Хамаҕатта нэһилиэгиттэн үөрэммиттэрэ Москвитин Константин Константинович, Макаров Иннокентий Макарович, Назарова Прасковья Егоровна уонна да атыттар. Оройуон дьахталларыттан бастакы биллиилээх тракторист Атакова Анна Федоровна тракторынан маҥнайгы хорутуутун Даатарга Сөбөтөй артыал бааһынатыгар ыыппыта. Илья Егорович Винокуров МТС дириэктэрин быһыытынан саҥа тэриллибит колхозтары техника күүһүн туһаныыга, тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга ыытан бааһыналары оҥорууга элбэх сыратын биэрбитэ. Бэлиэтээн эттэххэ, манна Хамаҕатта олохтооҕо Афанасий Бурнашов «Тракторист уолаттар» диэн бэрт туһалаах кинигэни суруйан таһааттарбыта. Афанасий Бурнашов нэһилиэкпит киэн туттар тракторист дьонун аатын-суолун историяҕа киллэрбит үтүө өҥөлөөх. Оттон республика таһымнаах салайар үлэҕэ политическай деятель от ыйын 29 күнүттэн 1939 сыллаахха биир сыл доруобуйа харыстабылын наркомунан үлэлээбит. Сыл устата медицина эйгэтин биллэ тупсарбыт, 1938 сылтан 1942 сылга диэри доруобуйа харыстабылын тэрилтэлэригэр капитальнай тутуу үлэтин күүскэ ыытар былаан оҥорбут. 1942 сыллаахха сэллигин тииргэ Нам оройуонун Хамаҕатта нэһилиэгэр арыы кыынньарбыкка уон миэстэлээх балыыһа арыллыбыта. Сэбиэдиссэйинэн Стародубова Лилия Ивановна үлэлээбитэ. 1942 сыллаахха Нам оройуонугар сэллиги утары үлэ саҕаламмыт сылынан буолар. 1939 сыллаахха уҥуох сэллигин санаторийа республикаҕа сэллик ыарыытын эмтииргэ 14 балыыһа, үс санаторий, 5 диспансер тутуллубуттара. 1905 сыллардаахха сэллик научнай института аһыллыбыта. Илья Егорович сэллиги утары үлэҕэ сүҥкэн улахан оруоллаах. Доруобуйа харыстабылын наркомун дуоһунаһыттан барар сылыгар астыммытын биллэрбит. Чопчулаатахха, нарком бэйэтэ анаан талан туруортаабыт тус олохторугар көмөлөспүт быраастара кэлин Саха сиригэр бары кэриэтэ биллэр быраастар буолбуттар. Ол курдук, Нам улууһун чулуу уола үрдүк, киһи мээнэ санаммат дуоһунаһыгар тахсан киһилии сиэрин сүтэрбэтэх, норуокка чугас, сиэр-майгы өттүнэн нэһилиэнньэҕэ бастыҥ киһинэн биллэр эбит. Илья Винокуров бэйэтин төрөөбүт нэһилиэгинэн улууһунан эрэ муҥурдаммакка, сүрэхтиин-быардыын, дууһалыын бүтүннүү сахатын норуотугар охтубут сүдү киһи. Биһиги намнар икки таһыччы чулуу дьонноохпутунан дьоллоох улууспут. Онон үөһэттэн ананан кэлбит дойду олоҕун отуорун көннөрөөччүлэр ортолоругар сылдьыбыт уһулуччу чаҕылхай дьоммут олохторун, үлэлэрин хас биирдии биир дойдулааҕа билиэх тустаах. Хамаҕатта сириттэн-уотуттан, Нам улууһуттан үүнэн тахсыбыт салайааччы дьоммутуттан Илья Винокуров туһунан истиҥ санаа тыл этэллэригэр билиҥҥи кэм салайааччыларын санааларын иһиттибит. Саха сирэ бүтүннүүтэ киэҥ, тумус туттар государственнай деятелиттэн туох үтүө холобурун, ханнык хаачыстыбатын бэйэлэригэр сыһыары тутан салайар үлэлэригэр уонна тус бэйэлэрин олохторугар ылбыттара буолаарай диэн ыйытыыга хоруйдарын истиэҕиҥ. Биһиги намнар уонна Саха сирин дьоно-сэргэтэ Максим Кириллович Аммосов улуу киһибит кэнниттэн мин саныахпар намнар уонна саха дьоно бу Илья Егорович Винокуровы хайдах да гыммытын иһин кинини биһиги республикабытыгар, норуоппутугар мин этиэм этэ иккис киһи курдук көрөн, биллиилээх государственнай, партийнай, общественный деятель эрэ быһыытынан буолбакка, саха норуотун саамай ыарахан кэмнэргэ сирдээн, саамай ыарахан кэмнэргэ быыһаан, Саамай ыарахан кэмнэргэ киниэхэ бүгэрэнэн дьон-сэргэ, ордук тыа дьоно бу Илья Винокуров диэн хахаа чахчы даҕаны биһиги бас-көс киһибит диэн кининэн киэн туттан, кинини хас эмэ поколение бу сахаларга тириэрпиттэрэ быһыырдаах дириҥ ис хоһоонноох. Онон мин этиэм этэ, биһи дьолбутугар төрөөбүт бу биһи уолаттар бу барахсаттар кинилэринэн биһи чахчы-бааччы киэн туттуохтаахпыт. Илья Егорович маннык киһи этэ, Мөдүкүүрэп диэннэр кырдьаҕастар Ылдьаа диэн куруук ааттыыллар. Наһаа үчүгэйдээх дьэ бу билиҥҥи салайааччылар, билиҥҥи дьоннор-сэргэлэр бу дьоҥҥо сыһыаннара наһаа тоҥ, наһаа тоҥ харахтаахтар, дьаһайан эрэ тахсаллар, сүбэ-ама суох диэн этэр этилэр. Ону бу биһиги обургу оҕолор хомсомол да буола сылдьан, пионер да буола сылдьан иннэ элбэхтик истэр этибит. Даже Ханааттаҕа мин хас да сэттэ ыалы кэрийэн дьукка олорбут киһи ол ыалларга элбэх киһи мустан кэлэ-бара айанньыттар, аймахтар өрүс уҥуортаан кэлэннэр өллөн ааһар буолар этилэр. Ол онно иһитинник кэпсэтиини мин элбэхтик истибитим. Ону ол эбэһээт бу Илья Егорович курдук буолуом эҥин диэн толкуй суох буоллаҕа дии. Только кинини бу киһи быһыытынан наһаа да кырдьык ытыктыыллар эбит. Киин сиртэн кэлбит тугу да билбэт дьоннор кэлэн салайан, дьоно-сэргэни аҥардастыы баалкылыыр эрэ кэмнэригэр бу Илья Егорович үүнэн тахсан, сахаттан аан бастаан дьэ ити ыарахан бурҕалдьыны кэтэн үлэлээбит киһи, республиканы салайбыт киһи. Ону кэнники бу өйдөөн көрөн аахтахха, дьон кэпсэлин иһиттэххэ, ити кини. Кырдьык даҕаны сүрдээх ол айылҕаттан оннук эбит. Билэрэ-көрөрө, ааҕара-уоттуура сахалыы эт өйдөөх. Дьэ холобура ити аччыктааһын туһунан бу манна хас да сурук бөҕөнү суруйар, маннааҕы салалтаҕа солбуйааччы биридээһин буола иһиллэр. Ону олох барытын кистээн иһэллэр, ханна да таһаарбаттар уонна дьону кигэннэр бу Илья Егорович Винокуров партия курсуттан дьону кигэн утары туруорда диэннэр кыыллыыллар политическай хаба түһүүлэр. Ону ол диэбэккэ кини Россия правительствотыгар онно билэр-көрөр дьоннордоох буолан олорго кистэлэҥ аҥардаах суруктары ыытан, ол суруктар киин кэмитиэккэ тиийэн дьэ ыйыы-кэрдии кэлэн бу Илья Егорович оросчуоттаабыт маннык гыныахха, хаманнык сүөһүлэри дьаһайыахха, маннык ас-үөл программатын быһаарыахха, бултуулларын-алтыылларын көҥүллүөххэ, нолуоктарын аччатыахха, сорохторун суох оҥоруохха диэн алдьархайдаах элбэх пууннардаах этии оҥорбутун үксүн ылынан, дьэ бу Россия правительствота Совнарком уураах таһааран, киин кэмитиэт дьаһала кэлэн, дьэ ол онтон тохтуу сылдьыбыттара, кинигэ хаба түһэр дьоннор, мах бэрдэрбиттэрэ. Бу Илья Егорович Винокуров барахсан дьэ оҥорбут этиитэ, ону туран ону дьон билэр. Бастаан дьон билбэт этэ. Дьэ бу үөһээ тэрилтэбит, үөһээ уоргаттарбыт үчүгэйдик оҥордулар диэн үөрэр-көтөр этилэр. Онтон дьэ билэн бараннар, ким маны хаҕылаабытай, ким бу ыарахан кэмҥэ кимир көмүскээбитин билэн бараннар, бу Илья Егорович Винокуровы таҥара курдук көрөллөр этэ. Туох да кистэлэ суох. Ону хомойуох иһин, биһи киһибитин ити полицейскай охсуһууга онно-манна түбэһиннэрэн Кини бэйэтэ принциптээх. Аан бастаан бу Максим Кириллович Омуоһап тугун кини көтөхпүтэ. Репрессия сыыһа. Онон амнистия биллэриэхэ политическай диэн. Аны ити баар-суох суруйааччыларбытын, баар-суох үүнэн тахсан иһэр учуонайдарбытын кыыллаан, дьэ бары буржуазнай туохха барбыттар, националистар диэннэр буруйдааннар, элбэх киһини онно-манна ыытан, сойуолаһан, айдаан оҥорбуттара. Ол ону Илья Егорович боростуой тутуу төрүттэтэ салайааччытына сылдьан, кини ити дьыаланы барытын билэр эбэт буолан син биир туруорсарыта. Вот. Хомойуох иһин кини ити биһигиттэн барбытын суох буолбутун кэннэ дьэ ити Максим Кирилловичпыт амнистияланан суруйааччыларбыт урукку тахсыбыт атаҕастабыллаах олкуон бүөрүтүн ураа көтүллээн Дьэни барыта кини баарыгар оҥоһуллубута буоллар хайдах курдук кини ыарахан ыарыыга ыалдьаһытан үөрүө-көтүө этэй. Биһиги республикабытын салайбыт дьоннорбутун наһаа ытыктыыбыт. Биһиги сыалбыт-сорукпут республика билигин эһиил 100 сыллаах юбилейын бэлиэтээри туран кылааһына чаас ыытан, поход оҥорон, оскуолаларга мунньахтаан, ветераннары кытта көрсөн, бу биһиги хайдахтаах курдук Хайдах үчүгэй дьоннору олороннор республиканы быыһаан, кини норуотун быыһаан, дьэ бу сырдыкка аалан бу билигин төһө да буккулуулаах кэм буолтун иһин биһи итини үчүгэйдик өйдүүр бырааптаах дьоннорбут диэммин толкуйдуубун. Уһулуччулаах государственный политический деятель Илья Егорович Винокуров мин олохпор улахан оруолу оонньообут сүдү киһи буолар диэн эттэхпинэ кыстарыам суоҕа. Ол курдук Хатыҥ Арыы нэһилиэгин баһылыга буолан бараммын кини туһунан элбэҕи билэн, элбэҕи ааҕан, үөрэтэн, кырдьык даҕаны бэйэтин норуотун туһугар туох баарын барытын толук ууран үлэлээбит-хамнаабыт киһи буолар эбит диэн өйгө-санааҕа кэлбитим. Аны кини ол биир эрэ хайысханан буолбакка, доруобуйа харыстабылын да өттүгэр, үөрэх да өттүгэр, культура, духовнай сайдыы да хайысхатыгар барытыгар улахан оруоллаах, саха норуотугар инники сайдыытыгар улахан оруоллаах киһи диэн көрөбүн. Ити кини хаачыстыбалара чуолаан Илья Ильич Винокуров мин билэбин простой киһини кытта улаханнык туттубакка киһилии кэпсэтэн дьиҥнээхтии бу боростуой киһи проблематын билэн ол боппуруоһу быһаарарга үлэлээн олорбутун эмиэ билэбин. Мин ону кини ити тугун характерын биир хайысхатын бэйэбэр, үлэбэр, олохпор сыалым туһанаатыбын. Ити Илья Егорович Винокуров курдук чулуу дьоннор мин көрүүбэр норуот чулаан саха норуота дьолугар төрөөбүт үөскээбит дьоннор киһи буолар диэн сыаналыыбын. Мин киэн туттабын миэхэ Илья Егорович Винокуров уола Валерий Ильич Винокуров Илья Егорович Винокуров бэйэтэ иһэ сылдьыбыт бастакаанньыктаах ыстакаанын бэлэхтээбитэ. Уонна мин аҕам курдук үлэлээ-хамнаа, мин аҕам курдук олох олор диэн кэс тылын эппитэ. Ити миэхэ улахан эппиэтинэһи уонна сүдү улахан эппиэтинэһи үктэрэр. Олохпор мин наар Илья Егорович Винокуров холобур оҥостобун. Туох эрэ ыарахан момеҥҥа Илья Егорович Винокуров бу вопросы хайдах быһааран ыл этэй, тугун этэй диэн саныыбын, анализтыыбын. Онон оттон мин олоҕум тухары Илья Егорович Винокуров баар уонна кини миэхэ наар холобур буолар. Саха норуотун олоҕо тупсарыгар, кыһалҕалаах дьылҕатыгар туруулаһан, охсуспут салайааччынан билинэбит, киэн туттабыт. Киһи быһыытынан Илья Егорович дьону кытта кэпсэтэригэр хаһан да куолаһын соноппот, бэрт дьоһуннаахтык, олохтоохтук туттан лоп курдук сэһэргэһэрин кинини кытта алтыспыт дьон бэлиэтииллэр. 1952 57 сылга диэри Илья Егорович Сельстрой тутуу тэрилтэтигэр управляющайынан үлэлээбит сылларыгар республика элбэх оройуоннарыгар курдук Нам Намын нэһилиэгэр бу Нам селотугар бастакы таас икки этээстээх оскуоланы, икки этээстээх мас уопсай дьиэлэри, сельхозтехника мас дьиэлэрин, Наммыт улууһугар, нэһилиэктэригэр балыыһалары уонна оскуолалары тутуспута. Саха норуотун сайдар усулуобуйатын олохтообут биир дойдулаахпытын Илья Егорович Винокуровынан киэн туттабыт, ахтабыт. Быйыл Илья Егорович Винокуров 125 сылынан биһиги республикабыт дьоно-сэргэтэ, чуолаан эдэр ыччат Кини олорон, үлэлээн ааспыт олоҕун билиэхтээх, үөрэтиэхтээх. Ырыаҕа ылланан, тойукка туойуллан, ыллыктаах ыччаппыт, ылдьаабыт, айхаллан, албан өҥөйөҕө үс саха баарына, аатырыаҥ аар саарга эн, саха саарына. Кэн тутун уолгунан, хотойдор бэртэрин көтүппүт дьолгунан, Кэнэҕэс даҕаны кэпсэргэ кыттыһар эр хорсун санаалаах үтүөкэн дьоҥҥунан. Ылдьаабыт кэриэһин толоруох, олоҕу кэскиллээх оҥоруох. Үөрэнэн, үлэлээн сайдыаҕын, үрдүккэ, сырдыкка тахсыаҕын. Салгын кут чэпчэки кынатын тииринэн, киҥкиниир киэҥ халлаан, кэлэр хотойо буолаҥҥын сахабыт дойдутун кэрийэ көтөҕүн. Сайдыы киэҥ аартыгын астына көрөҕүн, ааспыт кэм үтүөтүн, мөкүтүн кэпсиигин. Кэлэр кэм туһунан сэһэргээн ааһаҕын, көлүөнэ ыччаккар кэриэскин этэҕин. Ырайтан, ыраахтан эҕэрдэ ыытаҕын.